Ngusisi grade 8, ntombazana enhle yaseNgcwanguba location eMqanduli kweli phondo leMpuma Kapa. Kuthiwa abantu baseMqanduli uninzi lwabo they are living a soft life, a life yengcungcu, abantu abatyebileyo, and they are not willing to distribute i-wealth among its citizens zeziphaluka ezifana noBizana, oNtabankulu, oNgqeleni, oPort St Johns njalo njalo. Kuthiwa ubutyebi bulele eMqanduli. Le makeup uyibona ifakwa apha ngusisi grade 8, kuthiwa isuka eLouisiana e-United States of America. Ayisuki nje naphi. Umjongile apha usisi grade 8 usewazikhumbuza thina amakrwala, la makrwala bengenapha ngoJanuwari xa faka imbola, wasinqanda wathi hayi mbola le yi-foundation and ihambelana futhi ne-skin tone sakhe, izawuhamba ihambe inyibilike emveni koko iblende kwi-skin sakhe. Uthi good kakhulu. Khange simphikise because asinazo ii-expertise ze-makeup. Samncoma usisi grade 8 sathi hayi sisi grade 8 umhle sisi, safuna ubona nabanye abantu. Sithe sisaphuma apha eMqanduli sangena kwesinye sezikroxo sadibana noTasigidi, sambuza liminisha ntoni igama lakho, wathi uba usazi isigidi bhuti thula, isigidi is a million. Sathi oh okay. Sathi Tasigidi khawusibonise odume ngazo. uTasigidi simbone seqhiza esibonisa izinto azinxibileyo. Uye waqala kwingxaza yakhe wathi jongani ingxaza yam, wasibonisa imbunga yakhe. Sathi sisajonge leyo waveske wathoba isweta yakhe wasibonisa iskipa asinxibileyo. Sathi sisajonge leyo wakhomba umnqwazi. Sambuza itotal lezi zinto zonke xa qikelela yimalini. Uveske wakhumsha wathi probably 30,000 and it's nothing. Asifuna uthetha ke ebutywaleni, niyayibona ikhula box phambi kwakhe. Sathi oh ubutyebi bulele eMqanduli. Sabuza abantu baseMqanduli ukhona umgodi apha, nigrumba phi le mali ingaka ininzi kangaka. Uthe nonwabile nje sibone usisi grade 8, sibona ubhuti Sigidi ngoku. Bathi abantu baseMqanduli hayi thina siyazisebenzela thina imali. Siye sasola sathi ingathi ikhona i-OA ehlala ngapha eMqolombeni kule lala laseNgcwanguba, ngoba wonke umuntu apha eMqanduli akasokoli. Abafuyileyo banemfuyo ngakumbi, abameyikhaphayo baneemakeup ezintle, abathanda ukusela banemali ngakumbi. Sathi sisafuna uku-understand uba kwenzeka ntoni kahle kahle kule ndawo yaseMqanduli. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, elam igama ndinguMandibe Ngothembekayo Matyhalarha Enciniba, ndiseNgcwanguba location eMqanduli kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizoku-understand uba nyhani ubutyebi bulele na eMqanduli, kwaye abantu baseMqanduli kuthe bengafuni udistributha i-wealth kwiziphaluka.